rasa coklat, vanila, dan juga strawberry. Ada juga es krim ini love dan juga es krim frozen. Siapa yang mau beli es krim? Mau beli rasa apa? Ini dia. Terima kasih ya. Mau beli yang mana? Aku mau beli ini. Yang rasa ini. Oke, tunggu ya. Satu lagi. Oke, ini. Terima kasih ya. Alhamdulillah, akhirnya ada yang mau beli es krimnya. Senang deh. Semoga ada yang beli